Vai, vai! Sono tutti quelli che vediamo nei video, guarda.